Atongoi onthe ala masakũĩtwe nĩ ene nthĩ silikalĩ nene nĩ ila sya kaunti mena kĩanda kĩnene mũno kwĩanĩsya watho woo kwĩ ene nthĩ ala mamasakũie, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya koti ũla ũkwoswa kuma kwĩ ene nthĩ nĩwathũkũmĩthw'a ũndũ vaĩlĩte. Kwĩanana na Nzioka Waita, ũla wokitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ, nĩ kana ve na vata wa atongoi kwĩthukĩĩsya wendi wa ene nthĩ na kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte vate syenga na kĩkono. Daniel Mwongele na maũvoo. Nzioka Waita na vaa kanisanĩ wa Christ the King Masii nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya ene nthĩ ala masakũanie ĩvindanĩ ya ũsakũani kyaĩ kwona ũthũkũmi mũseo na kũlya atongoi ala me ũtongoinĩ kwa oyu, silikalĩ nene na ila sya kaunti mathũkũme ũndũ vaĩlĩte vate kĩkono na kwĩanĩsya mawatho moo kwa ene nthĩ. Wale ambao mliwachagua wameweka dawa kwa hospitali. Si bado mnachanga pesa ya kupeleka shule watoto shule? Pindi hii ya Lent tunaongea kuhusu ufisadi. Na ni vizuri tuongee ukweli, kwa sababu kazi ya serikali ni kazi rahisi sana ukiwa umejipanga kimawazo na kifikra. Jukumu kwanza ya serikali ni kuchunga wale wanyonge katika jamii, watoto wetu, wamama wetu, wazee wetu, walemavu. Jukumu la pili la serikali ni kujenga na kupanua uchumi wa kaunti yetu ya Machakos. Ĩvindanĩ yu nĩwathingĩla kana nũkũendeea na savalĩ yake ya kũmantha kĩvĩla kya ũngavana na kũsoa silikalĩ kũla kwaĩlĩte. Ndenda ene nthĩ maendee na ũmakwata mbau atongoi ala asakũe kwa oyu na kũthũkũma namo kwa vakuvĩ. Mimi Mungu amenibariki na akili. Nimeshauri marais, nimeshauri serikali mbalimbali. Kazi yangu kujenga na kuhakikisha wananchi wa kawaida wanapewa huduma ambazo zinafaa. Ni vibaya nimekuja kuwaomba? Wamama, unajua, najua mnataka niongee Kikamba. Nitajifunza. Naomba mnipatie nafasi. Mbaitu. Noka kwasya nĩ mũvea. Mimi hakuna kona ya Machakos sijaingia. Watu wanasema Waita hajui ground. Mi najua ground. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa Christ the King, kauntinĩ ya Masakũ.